Welcome to the mix, lovelies and friends, and on the mix is Marcia. Now, Marcia is talking about, you know, people that has been trolling her, people that's on her page and saying stuff about her. She said that the Christians that are on her page, they should take a look at her and see that, you know, she's prospering and she's not. This is not her downfall. This is her prospering, and ways have been made for her. Doors have been opening for her. And so she wants them to know that, because even though they're allegedly leaving messages and trying to discourage her or trying to pull her down, she's saying that she is still standing tall. And guys, you would have to go catch the video to hear what Marcia has to say on this one. And remember to like, share, comment, subscribe to the channel, and hit that notification bell so when I post, you know about it. And for all my lovelies out there today that are celebrating their birthdays, I wish you love, joy, peace, happiness, and prosperity for this year. And for all my other lovelies out there, I wish you a wonderful day. And guys, remember to support Marcia in her business. Have a wonderful day now. Dem just go up inna a church and get post. Who a go a church di longest? From who nah go a church di longest? Yuh understand? And dem come up and dem get post. So some a dem nuh have no understanding. Fi go back a likkle, go tek likkle classes pan, dem need fi go listen to some a di classes dem pan YouTube and learn what it's all about. I go buy a translation Bible. Well, if dem cyaan read, when dem read di scripture, dem come back. Dem mek something read fi dem and tell dem weh it mean. 'Cause some a dem nuh know nothing. So, and she a one a dem. Don't understand di word. Stay inna yuh fucking lane. If yuh holy, stay holy. Don't come comment nothing. Stay inna yuh lane and be silent. When David want fi run away from him enemy and pretend man, David keep silent. Yes, he seh death and life is in di power of di tongue. So yuh use it wisely. Because if yuh did use yuh fucking tongue wisely, yuh wouldn't get a trace off right now. Yeah. Go on mi page. Go pon mi page and see di video mi mek when mi a cry. And go up on top and read di comment weh di old Jezebel write. Yeah. A whole heap a people out up pon mi page. Dem woulda like fi seh something and dem don't seh it. That is it. Don't seh it. But yuh, mi notice nowadays, unu don't have no faith. Unu Christian people should look at mi and see how dem do mi pon social media and see where I am. Because unu might think seh mi downfall, not a rass. Mi deh pon top above my enemy. Mi nah ask yuh. So stay deh, sit down and think seh my life is bad. My life is good. And mi nuh haffi have a house fi good. A one a di best life mi ever live inna my entire life, right now. Mi nah ask yuh. I never feel so much free inna mi life. Although mi single all mi life, but I felt, I never know seh God have dem a riches fi mi. Forgive mi. Mi never even in a million years, I never know seh God a mek mi live like seh mi a rich woman. And when yuh have faith in di Lord. Mi, I never know seh God a put up, God a put dem a roof over fi mi head. Huh? Mi nuh have, I don't have no downfall, Sonny. Mi never know seh God did deh. When dem a cuss mi and a slaughter mi. Mi never know seh God was preparing places for mi. Nice places. Huh? Huh? Can you imagine? Huh? Swimming pool, gym, tennis court. Huh? Housekeeper and chef. No, sir. I have a very big God. A very big God, oh. He's always by my side. He's always on my right. I have a very big God. Eh? Go ask yuhself wah God do fi yuh. Yuh too wicked. A mussi Satan get inna yuh and seh yuh a Christian. Yuh nuh waan mi come out, come gi mi testimony as a sinner come short of the glory of God. Uh-huh. Eh? Mi is a child of God, seh weh, yuh know. Yeah, mi might have a likkle foot out, but mi still hold on pon him, seh weh. If mi never hold on pon him, trust mi, a tek one gyal married man right now weh a look mi. Uh-huh. Mi woulda inna dancehall every week. Dress up inna some provocative clothes. Go do surgery and do body and breast and belly. Mi nuh ask yuh. Man woulda run mi down like a fly. Mi nuh ask yuh. Uh-huh. I woulda be a big bitch right now. A because mi a hold on pon God. Mi nuh ask yuh. Mi coulda bleach out mi skin to mek mi look more prettier inna mi skin. Uh-huh. And do all kinda something. And be one bitch out deh. Out deh big turn big promoter and a keep party. And out deh a fuck down di place wid all kinda man weh a look mi. But it's because of the blood of Jesus. 'Cause a nuh likkle man a look mi. Big and bloodclaat small. Uh-huh. Married and hang married. Blood of Jesus. Mm-hmm. Will prepare a place for me and give me everything I want. 'Cause in life, we just need life. Uh-huh. Food and shelter and water. And money coming in right now. We nuh need man. Uh-huh. But Jesus mek sure seh him supply all of those, so I don't have to go to nobody. Mm-hmm. We nuh have to mek nobody tek no advantage of mi. Mm-hmm. Him send good people to mi, and that's he continue to do. Yes, somebody a mek one confession deh. Well, I glad yuh know. Well, I glad yuh find that out. Yes, I glad yuh know that. To me, it's not as bad as what people saying. Mm-hmm. Yeah. Uh-huh. I glad yuh know that. Everybody know that. It's just that dem need to love demself a likkle bit more. And be real. Dem too highty-tighty. Mm-hmm. That's all. Mm-hmm. Dem need to believe in demself. Most people don't like mi, dem don't believe in demself. Because when yuh look at mi, dem seh mi poor and mi don't have nothing, so mi nuh supposed to act like mi rich. And mi nuh supposed to give miself di best that I can afford. And mi nuh supposed to dress up and look nice every day inna mi old wig dem. Yuh see, a mi old wig dem mi have on, and mi still look good. Mi likkle cheap synthetic wig mi have on. Uh-huh. But dem don't like it. And that a kill dem pon social media. I must come out here and mi must look poor and needy when I'm not needy. And neither do am I poor either. He said I'm blessed. He said let the rich, said the poor said I'm rich. Mm-hmm. So I like that. Dem nuh like it. And dem seh mi ugly. So mi ugly, mi fi nuh have nobody fi love mi. But God surprise dem. Dem see mi wid a Dem see mi wid a nice man a tek up fi mi and a love mi and a go places wid mi. Uh-huh. And a eat now. A worse bad dem out yah. And dem now, weh fi dem hot self. And dem nice house and dem big car. Dem nah live no life. And mi can tek up myself and go anywhere mi waan go. So a it now. Dem nuh like it. Cause mi poor, so mi fi nuh live no life, and nobody fi nuh like mi. No man fi nuh call to mi. Mi must come up here and look like sin. Mi must come up here and look like a trash. Like seh mi have nothing at all. When I have everything, 'cause I have Jesus. Mi must come out here and beg. Yuh know? And tell dem seh, mi nuh have no food fi nyam. Mi bills cyaan pay. A dat dem want. Dat will never bloodclaat happen. Yeah. Dem want fi come out here and bow to dem. That's why dem nuh support mi business. Because di life weh mi a live, mi nuh suppose to live it. Di place weh mi rest at night time, mi nuh suppose to deh deh. Because their perception of me, mi don't have nothing. Uh-huh. Mi don't have nothing. That's how they think of me. I memba seh these motherfuckers been watching me for years and see seh my lifestyle don't change. Huh? The only thing change about me is that I'm a own businesswoman now. But I have always put myself, go about my business and eat the best and go about business and the personality. All my videos, you can go back 10 years, I've still living my life. Dressing up and doing whatever I do. Nothing change about me. So mi nuh know how di rass dem have that about me fi seh all dem something deh. Huh? And mi never come out come brag. Mi go out, mi go to department stores, mi go cheap places and mi look. And mi a woman, mi a shop, mi shop fi bargain. Mi know when fi go, and mi tek my sweet good time until mi find di perfect outfit. And mi always see people, even if di clothes come out over money. Mi always see somebody side a mi and seh, "Miss, you have any coupon?" Or and ask di cashier dem. Di cashier dem is going to find something. Something fi tek off. You know how much things I got yesterday for under $250? You know how much outfit I had yesterday? And dem di outfit deh cost how much dollars? Plus necklace set. And shoes and sneakers. Perfume. Huh? Yuh haffi know fi shop. All a dem. Mi get $10 off and $15. And 15 plus an extra 15%. Half a dem. So yuh see how good I come more. Yuh know much, yuh know much? Mi tell unu seh, one time when I go shopping, unu haffi look. Unu haffi tek unu sweet likkle time. Even di rock dem. Go inna di bath, go back inna di dressing room. Yuh understand? And go inna di rack weh dem have right in front a di dressing room. Go through it again. Cause mi seh people go tek yuh, go try it on. Yuh go find nice pieces in deh too. So when dem finish and dem carry di clothes go put pon di rack, right in front a di door, so dem can carry back out go put pon di, go in deh, go search. Dem have nice things in deh so too. Go through di last rack and di sales rack. Don't underestimate di dress dem and seh dem look ugly because di bust line. Memba seh it cannot fit out pon yuh until yuh put it pon yuh body. Because some a unu go inna store a look fi sexy frock. Mi nuh look fi sexy frock, mi look fi sexy and elegant. at the same time. Mi nuh look fi sexy clothes. I look fi sexy and elegant. The dress must match both. That means seh when yuh put it on pon yuh, yuh must look different, classy, and look rich. Yuh mustn't look like trash. So when yuh go to certain clothes, don't feel like seh because the clothes catch yuh knee or catch yuh down a yuh foot, yuh nah go look good. Get the one with the bust line. Once yuh put on yuh hairstyle, yuh makeup and put on yuh brassiere and push it up, trust mi. Unu must think mi tell unu already, man nah look pon certain things, yuh know. Some of dem want to get the imagination, what is behind that clothes. And some a unu nah left nothing to imagination. So sometime when yuh go inna the store and feel like seh unu can't wear one dress cause the party, put on one a dem frock deh. Throw in one nice likkle cowboy hat pon it. Cowboy hat a wear cause Beyonce come out now with the, Beyonce come out now with the song. So cowboy hat coming. Mi love, mi have one blue one. Mi carry come and put on last night. Let me see. Already. Are you upstairs? Yeah. You understand? So cowboy hat is in style, always in style, and it coming back from Beyonce come back with a song deh. Yuh go inna all the stores dem, pure cowboy hat. Every color. Mi have one blue and silver one. I'm gonna wear that. Yeah, tan deh. Yuh throw on yuh dress and put on it and go on about yuh business. You must create your own individual style. So, yeah. So, when mi a search, mi search fi good things. All the $150 dress dem, mi get dem fi $50. And less than that, all $37. Mi nah stop until mi get extra coupon. Cause mi know fi chat. I said, "Miss, you don't have no extra coupon?" Cause dem want fi go in court to go Mrs. Cat. Mi nuh want a Mrs. Cat. Get mi there. And dem a encourage yuh. Mi nah stop until mi sweep dem up. All if somebody side a mi, mi a mek dem pay for and give dem cash money. Mi always get my way. Yuh haffi know how fi talk and all dem sort a something. Yeah, man. That is it. Huh? So, mek dem stay chat. While dem a chat, mi a work pon myself. The way to beat your enemy is to work on yourself. And pass dem. Yuh mek yuhself happy and mek dem stay unhappy. Fighting over things weh nah carry dem nowhere. Nah carry dem nowhere more than to dem grave. Mi used to come out here and mi used to argue with the haters dem. And mi used to feel a pain under mi ribs cage right to the side. And mi notice, and when mi go to mi doctor, dem run a lot of tests. Heart test, blood work, and everything. And dem seh, "Miss Campbell, it must be stress or, you know, or something. Because we don't find nothing that causing that pain." And when mi slow down and stop argue with over the fence, cause when mi nah argue with him and some other ones, it was more intense. I spoke about it already. So you may think that you cuss on your body, but your body is going under severe attack. Then you know you living at the house, you want come out here and whatever. And some of those pain will cause issues. And from mi stop argue with dem, that pain disappear. It deh right under mi rib cage. It lodge right under mi rib cage, right under side of mi breast. And when you feel that area, the area feel tense and like seh somebody beat you with a 4x4 there. That's how it is. Yeah, that is called a, it would call a nerve ending pressure. Because your body will trigger off a lot of things. From mi stop argue with dem, that the pain deh disappear. So I know a lot of dem out there that are arguing with dem. And you have this